እነሆ ለወላይታ ሶዶና አካባቢዋ ነዋሪዎች በሙሉ ልዩ የምስጋና ኮንፈረንስ በነቢይ አስቄ ቆልቻ በሚመራው የሕይወት ውሃ ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን ተዘጋጀ። ከሐምሌ 10 እስከ ሐምሌ 12 2018 ዓ.ም ድረስ ለሶስት ተከታታይ ቀናት ማለትም አርብና ቅዳሜ ከ6 ሰዓት ጀምሮ እሁድ ሙሉ ቀን ይካሄዳል። በእነኚህ ተከታታይ 3 ቀናት ወንጌል በኃይልና በሥልጣን ይሰበካል። የትንቢትና የፈውስ ጊዜ ይኖረናል። በተለያየ እስራት ውስጥ ላሉ እጅ በመጫን ይጸለያል። በአጋንንት እስራት ውስጥ ያሉ ነፃ ይወጣሉ። ጌታን በዝማሬ እናመልካለን። በጸሎት፣ በቃልና በትንቢት መንፈስ የሚያገለግለን እግዚአብሔር ለምድራችን ቀብቶ ያስነሳው የቤተ ክርስቲያኒቱ መስራችና ባለራእይ ነቢይ አስቄ ቆልቻ፣ ዘማሪያን ዘማሪ ኤፍሬም ዓለሙ ከአዲስ አበባ ወላይታ ሶዶ በመምጣት በሕይወት ውሃ ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን በመገኘት ለ3 ተከታታይ ቀናት በዝማሬ ያገለግለናል። ሊቆም አይችልም ነገሬ፣ ሞልቶታል አፌ ዝማሬ፣ አያገኘኝም ጭንገፋ ጠላቴ ቢዞር ቢለፋ። ሌሎችም ያገለግሉናል። በዚህ ልዩ የምስጋና ኮንፈረንስ ላይ በመገኘት የእግዚአብሔርን ቃል እንድትካፈሉ ስንል በጌታ ፍቅር እንጋብዛለን። አድራሻችን ወላይታ ሶዶ ጎላ ቡጋሎ ዋላሎ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤት ፊት ለፊት 100 ሜትር ገባ ብሎ ያገኙናል። ለበለጠ መረጃ በ0912 26 71 83 ላይ ይደውሉልን። አዘጋጅ የሕይወት ውሃ ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን መስራችና ባለራእይ፣ እግዚአብሔር ለምድራችን ቀብቶ ያስነሳው ነቢይ አስቄ ቆልቻ። Hekko wolqqaama galataa konferanssiyaa Wolaytta Sooddonne heeran de'iya ubbaassi Nabiyaa Asqqe Qolchchi kaalettiyo Hiywot Wuhaa salo gufantto woosa keettaappe. 90ppe biidi 12,218 maarotettaa layttaa gakkanawu maaraara 3 gallassatu. Hegaa giyogeekka Arbbappe biidi Qeeraa gakkanawu 6 saatiyappe doommidi Woggaa gallassi qassi gallassa kumettaa anjjettida Godaa deriyara aattiyo wolqqaama ayyaanaama galchchaa giigissi wottida. He gallassatun Geeshsha Wonggelee wolqqaaninne maatan odettees. Hiraagaa yootiyonne paxuwa wodeekka giigi uttiis. Dumma dumma qashuwa garssan de'iyageetussi kushiya miccidi woossettees. Xalahiya qashuwappe la'a kiyoosona. Godaa mazmuriyan sabbeettees. Woosan, qaalaaninne hiraagaa yootiyogan haggaaziyageeti Goday tistti denttido ha woosa keettiyo baasida hiraaganchchaa Nabiyaa Asqqe Qolchcha. Mazmuriyan haggaaziyageeti Zammaariyaa Efreem Alamu Addis Ababappe yiidi maaraara 3 gallassatun Xoossaa deriya mazmuriyan haggaazees. ሊቆም አይችልም ነገሬ፣ ሞልቶታል አፌ ዝማሬ፣ አያገኘኝም ጭንገፋ ጠላቴ ቢዞር ቢለፋ። Hegaadankka haraatikka shoobetti uttidosona. Ha wolqqaama konferanssiya attennan shiiqidi Godaa qaalaa shaakkana mala Godaa gita siiquwan shoobbeettees. Nu de'iyosay Wolaytta Sooddo Boggaale Waalalu naa''antto xekkaa timirtte keettaa sinttaara 100 meetire gidiyaro giddokko shiiqikko nuna demmeeta. Gujo naqaashaa koyikko 090 12 26 71 83n nuukko shocite. Giigissidaagee Hiywot Wuhaa salo gufantto woosa keettaa Goday ayyaanan tistti denttido hiraaganchchaa Nabiyaa Asqqe Qolchchappe.